Итекнен көндүгөрчүлөр бүгүн жокускай коракколокта бир эмеке айтты час 15 мүнөттө олата биге ага сефилбитен сагылып кеми келле. Кеха болла. Күндөгү күн бүгүнгү ток ыркылысы жери тен 90нын бары ол тухунан тарыктар кепсе деп түгенмит. Күндө көндүгөрчүлөр бүгүн эрсе түгүл итекенен биге ага сефир гүлөлибит. Онна бүгүн биге тон олокка жакка колос тухалак вопросторга ырдыяк бутунан ара хаты итилер элбак болор бу дийбин ал ихин салгыбакка сататабын биги сибасты һәр номерден битен агыс 917 219 05 612 whatsapp номеры жүрдөн 2 тутагыс 917 студияга бар номер фотореин толлуман кыстыман итилер бутун берин сөттө курыдыр болот 1 час 15 мүнөттө устата бихини тири бирге болун алландан алырын кеңге халык кетингем телек болун ден турамат итек эне багаран турам беребин сагылыбын тун сонунартан сагылыккан эдергалга эдергалы бирүлөк сонуну баристен билек эте хасилдер болуктак бут ол курду быйылгыттан кенилер олорор жени ыңалдырыгар чапчитилек эки брыгынак ипотеканы туганар болуктура этимик өй бүлө олуктуру элдерхан эсен николаев ситисте оттон бу аскы сырыйга бу неделяга сесир директору көрсүүбүтүгер эти итиге колура бу мен ардас бээмере ыйытын турорсун болбатак этениха билен туру элбак болун лээбиттен билимите онна тубу хамсаахын таксыыта олоктоох ытчат бээлерин төрөбүт белбелеригер ухуклин регион сайтыгер клаттырын келерехтере олоктоох олоксүн калыктыра ген сүрөт салтынын колда ген этилер онокута аспин делегати болбут экономический форумга дойду президент владимир путин өйөтү онон билиген отту берекилиди барыга этен жагал бу эдер жоңго оттон дойдулурга луксуяларыга лухан төхү болого олок качествотун үрдөтерге тупсурыйга көмө болого дейин биге эренебит салгы барыкка оттон эки сонумо жокуска олоктоктургар ананар элбак этеэстеак же камсыырын атчатарга тууланар үлейхин эбии төлөбүр бар болууга ону кимнеак онна кахаңыттен төлөктерей ол тугунан госстройжилнадзор управлениетин үлэхетин кытта кепсе тиган биэка студияга бу тирилте ирбет туң кетен көрө салатын сүрүнүр спесилия прокуписынын фалжети бахасты бутур коюш итүгэхана сүбүдде махасынын орунан кебиз же бу эттибит же колбура жокуска олоктоктуругар бу сваи дейм болот булай дейт элбаатеэстеакже камсыырын токтоторган аллах үлө барарын ийин качы төлөбүрден ток төлөбүрей же кахаңыттан келдин это быйыл от ийиттен жокуска кура жагылтата бу тарифи таарылар же фундаментин кетен көрүүнү кыйылар көрөлөр ондо инженерный гидрическая маркалары көрөн сир температураны мереден ына суу дентерели кетен көрөханады ден оно ото эрдек эддек үлү бара жибди ол кетен көрөн ото урут советское времяга улхан икут тизис тентрес бар это ану республика жээлерин бартын көрөрө ото ол предприятие ыгылыбытын кенне уже кимди көрбөк болбут ото точнее би управление бут межзлотный отдел туунан эмне көрөбүт строительство времятер чулкайдык онна эксплуатация времятер мына элбак квартиралар жээлерге отечи төлөбүрен кемее кайдак болобу ото кас болор инженерный гидрический үлөгө төрдөн копейка болор бир квадратный метрден ал сир камсаанын көрөргө ото сир температуратын мереден 9 копейка болор бир квадратный метрден эти бир кихи төлөйөр качыда ото бир же бир же кахай онна суу дентерел эме 9 копейка болор бириге ото этиң жээлер курака аяктар төрдүнчө же бар онто кулубура ичи ол ата ыйайы төлөй бололорду эбетер кайдак болуктагы кахан онун канына баран төлөктактыр ото ыйайы төлөнөр бул тарифка кирер жилищный өтүгөр ону ук кассатер төлөкөп тука интернетинен тука агентстволор барлар энергосбыт расчетно кассовый центр оно терминалдарынан төлөкөп ото общая квитанция кирер жилищный этин качынан актын колбур эти касыр катчы касыр катчы ден ол ата общая
қасыры ағайық төс құқығы болар дейінді, да? Әбітер әбетші құқығы дейінді. Ең рас болар, бұл үшті тұға дейтаққа құрық жедір соғылара оқ болар. Елі ато өтчоға үйбақ көп примерні болар. Ато барта бар боланы, ол үш предмет. Әче қолыбыра әтені баратын, ханға тұтғылар жеған олар өтчілі түлілдір деп әтер, бұ бары төліқті? Бары төліқті. Құрыққа екі тәйінші тасте бар. Оны құхана ден хембір әргежелерге бейқа температурнай трубкалар әдімміт, невидеройшына маркалар әдімміп олар. Оны ханғаттан оңырлықтақтар, тұрырлықтақтар, оны кәтән көріқтақтар барадын. Тоғы дейтаққа бейқа ұлған құттылақ, үшеді көрбаққа, және үшеді көрбаққа құхан дәліктар болалар. Тоғы дейтаққа жиянығар ұтырон хөп, құта бар болын хөп. Олен бір пример бар, қолыбыр. Жекускеге жиянығар ұтүйен, өрбай түйен баран, же температуратын, сирин температуратын ұладыныр бұтады. Олен же қамсан бар. Сылый бұт болады. Сылый бұт. Же қамсан бар бұтады. Олен проверка көнеттен, предписание беремет, же укрепляйда аңыттен қая бұт, тұрып бұт. Ол көнеттен өле бар бұтады. Білінгі біреме ауже, білінгі тұруға, же тұруға үшуей. Отече холубра, қаз бидді же айы нік прибор, ол мәрідді туар әтеріл бар дұ, әбетер ол қамсын сөпті ақы дейбіт күрді көрі желергі бар? Ато баратығар бар болықта. Білінгі нормативна документация ідденір, баратығар бар. Например, 290 постановление бар, минимальный перечень работы и услуг, онда обязательный замер температуры бар. Онда дені бартын көріқтақын, де тұрғын. Оны әсі әтекін барауын. Собственниктар де қайыттыр әме көріқтақтыр желерін. Туамет олар ей болағана, трешіне өске айтағана, ұғы тұрдағана дегенігір, де құта болбып болағана әме управляйшы компанияға әтектақтар. Мераны принимайдатындырден. Ол аты қолыбыра же мұндық қамсағының білеті көр бұл бұлақтырды? Аты ол инженерна кедейшке үлелер тұқтен, нивелировка зданеден болыр. Сір қамсағының көрілдір. Оны ғылға бейді көрілдір. Температурны замеріме ғылға бейдіден оғылыр, оны соғылырыме күгінгі біреме біреме келілдір. Прокопий Львович, білген, мен корреспондентім Софья Наумова білген тұққа әйге үлелдер прибордырғызын көрері тұн сөйәскі қолбанар, онын жа Софьяны кетті көрсетеуі. Софья, бағалысты жа сөйәскі барғыз, өте кәйінен? Өте кәйінен күнді көрәтшілер, өте кәйінен Олег, бүгін бейгі жекусты көрәт кейін ұлсатығар кәлін тұрауыд. Үләчаға бітен Зерженскай ұлсаға, кейі соқ олғынан баран күннете бұ ұлсаннан тұғыншаннан кейі ағарып. Арай бейремет кейі өйден көрбіте дұ соғы дұ бұ тұрар конструкцияны. Бұ тұрбатығынан қылғасты кепсі рейп олақ бұтына сүйірбек радыстымныттан үлелен кейрен барар, өскөтін үйәхә қалантан тұмны салғын аллара түстеғіне сиранныттан ити салғын тақсар онуға бұ тұрба ихігар бар бешіс туам сиранныттығар кейірер оннам сирі тұмнытар. Онуға бұ тұрба көмөте дейін бұ дия ақылатын бұғыргөтер сыллақ оны тағынан бұ тұту үлетігер көмілігер дейін әтәлілер тұрба бұ күрдіп атыр жақты бұғылақ бірі бұ сиранны тұғар кейрен тұрар, онтан икеғе болығынам бұ маннық тұрар. Олег? Софья Мақтал, Софья әте көпсәті, әтені бағасты білеген арарымыққа, оны бұманы көрдіріққа дей, оны оқа прокопий Львович, бағасты әтені күрті көпсеққа бұл Софья әтті дей, әтінгілі әте прибордары бейхе білігіндерді, бейхе қырақ бұттылығар тұрар әрі ол қаңы тоғары ұрбап бұд, әбеттер тұрарды олай білбәк көрдік бұд. Бұл прибордар тұстан көпсеққа бұл тұға бәйіністі? Бұл сирия тоңғырар прибор. Тоңғырар? Тоңғырар. Тоғыды тақа бейхе сербетер еген арас условия бар. Ең раз, де көтірілуетін көніне олған дәйілі ақ болады, де әнігір әрге де мастерлерге өтіген, канализация өтіген таликовый зона ұғылыр, чаша протай оны әдден. 10 метр адлы болады, примерно. Онтан, де аңа де тұтыларғар проектировщиктар қайылыр. Температураны көрен, инженерный изыскания ұғылдан температураны көрен бұғары ұралыр. Маңық установка тұрырыққан ады ден. Олен жерлерге бұл түргенлік тұтары, оны сирет оңырары, расчетті температуратын ұлын ден
турораллар. Маны прибордары. А то вещество бар игер. Мана вещество холодон 22-1. Ольга на мумо касявидин курдук. Эти Софья на мумо. Софья на мумо касявидин курдук. Минус 7 градусов на лир. А то у нас там тохоте. Сирит тымнытар. Тымны халгын аларат юхер. Она ити халгын юхер тақсар. Конвекциялы курдук. А то холовар хас джайы бар бу бадахте. А то коракка төрденче джай бар. Этник. Олата тугара куттала хоз дилер ден булла. Ха, о, эдни демекка хеп. Толе таха бу дени тоңорон на расчётна температуратын улар. Олен үчөдик турдун ден. Нормативная документация на эту проектная документация она расчётна температура ден бар. Оно достигайдыр. Бу тох бу терелден достигайдын температура. Ага, тох улура саңа тутулуу жерлер тастыргыр тугара бандык суха. Эти тухамет урулакту. А то игра силер говар. Джиан костюм это было просто. Джиан нагар бар было че костюм. А манник эра был, бате сартым бигалак был мига. А то бу аналоген мерзлотная завеса один. Полностью хабар. А тен ул сатан джаи барбаден ден. Полностью хабар. А то бу джилер га джаи барбаден ден. Сөп, диктивит холубра. Эзергерлы бу манник приборы көрөбү терери тоок бооларын же бүгүн билек болуп болду. Ага тоокам прокурор болуш. Же кыртык эсе түгөл ити тоогулан беле тех холур төлү бүр тугунан сеп ити итине бийиге чөтүгөр каңгытын төлөн сагылык так бит ити. Ити каңгытты кирери. А то уже я лута уже августа и тан төлүлөр болот скорее всего. Ага, батыр жак ите төлөн температура. Деп онто бүдже хамсагын деген холубра төһө билетенери бийиге көскөн бүтүгөр. А то, конечно, Гарахнардах, би Ирбетон Сергей Олараут, Олен Улхан Белитех Техен, то еще дик кетен курю Ханада, Улхан Кутталах процесс по Баденде, Олен еще дик лай курюен, Улхан Эрде Мирлан восстановиганы кайптен. Сәбәп прокурорыбыз бүгүн келен кеп сәбәпкер мактанабыт, ондоттон дигене бериттүнү бер дел аяк кубайден, ондоттон ал гынын баран тухалак үлага бий. Тухалак үлага. Сәбәп прокурорыбыз үлага терсе тиелер багарабыт, бу ондоттон жайлар хам сахан ролдук таксыбат индекка. Күнү көрөчүлөрү бий кылгыс реклама кенеттен, сахам сери сүрбү бири суяга үтүй жайлар хам сахан тоону таксыяк. Бийин тири бий гол. Агыс 9-17-2019 сүрбекке алтоуникке бейге ватсаппыт нөмірі олар ибат. Онынар ең саналарғытын сұруюң, бәға тейтіларғытын берін, өбетер бәға туымет үлжеттәк болақытын ұйытарын. Бейге көрәчілі бітер адан тағыр ұқпыт, үттен өттүрденікке отут агыс 9-10 сәтті студияға бар нөмір бет әме өлде. Бейге әні, бұл үкітенші жылуру күйірді бітем, бұл біхеге үте жылы қамсағын тұның кепсіте бітен сағылы бұд. Нұрот көңілігінден бұл сүрбе сыл тұқары баға мәлбәк социалыны тұту үліғі келді. Олықты ақтыр бәйлері саңа әбиектері тұтуға күтті халылар, нәхелектер сайдырылары гар терек болалар. Республика нәхелек бюджеттері онына бюджеті тағынан үп күттіған тұту білінгі дере сәргіқтік барады. Әлбәқ нәлектерге бөйірі культура, спорт тұтулыра, әдәр үліхеттерген оларыр жәлер тұтулынылар, оның мәлжақ суық сөйді солтала қамсағын салғы сайдықта. Оның қаттан білген үтеу жалы қамсағын төхі тұғалағы ден үйтікка бейі қорталықта ұқтырыттан үйтті бұд, бастан тұран оны көріғын жан санатын істер. Үтеу жалыға нұрыт күттіген бәуті болды. Орды күттіген херегер. Нұрыт күйе көміл күйе. Оны жандар күтталар. Арас ұлған тұтуларға. Барта ғу бөтінігінен дағаны, үйбінен дағаны. Бастаған дүйші әті. Добрый дела. Қасар әті. Түгінші әті қасты добрый дел. Түйші әді. Екі түгінші әді. Орын іспетті. Жон аңа болын. Үші әді қала бұттыр. Қаджер ұмынын Отанар аны тұтулар нәхелекті бәлірін күстінің үкпіттірі, дәрі құлыптарын, десаттарын тұпыттірі, осқоларларын ұрығын. Олақ, конечно, надалақ бауыз. Аңқамнағын. Барын білді бен, ұлғынан баран.
тон нокту хобл ин проблема мен хинэд бах хол акка ите үтүе хамнахан дин мен туган ор хатабдым итегал итегал диетин проект ор хатабдым ол холобра үлэга хирэр бат болдур дин мен онны хүрэ хаджан билен бу билен даган Ага, тегурду жон серге ханатын хиттивит, итинне бир чугейден уттон жон бейтин көгулайхына, нэхэлле колох тоқтора, холору туха бейк көрдук надияларын итинне, итиннен бу жалахым сахны барар. Тон республика шотна палатата сахам сире сүйбе бирис уяга хам сахан чачитнен болар тутулары бери веркелайты, онны тағыз бұхағыз барын идилар. Итинникетин бу народ кытты хам сахана қайдах улар иягай, бу тухынан бихеге Бүгін сахам сөйрі сөйрбе бері сөйяға өткей жалықым сахан салаятын салаятшыда Алексей Дмитриевич Петров өлдікті. Бағасы Алексей Дмитриевич студияға ұрғым. Дөте ғадан? Бұралы сөйбетті. Нел өрмен көрсі. Алексей Дмитриевич, дәші әттіпет жүшетіні палата бірі бәкі үтті дейін. Тұқ, итағай бұл ұлдарай. Жүшетіні палата итағай әрі бұлағын дейінгі бұл бақы. Шетна палата проверка тебе яка услуга видде булар. Була та. Булам бухитна булади. Да, хел услай булар, анан тон кени би яка уям бирер булай ми көмөлөр. Булар беге хукуннар улар елдер, бирадактар улар елдер. Канча качча камсаны улар ер, улай анна бар дер кени би яка уям бирер. Була та каннар сыга бараар гым булак бутна, кону көндөрөр гө бен кай тухалдар. Анан тон быйыл Шотна палата бейхе аммал ухугар, отта қылыма, онна ұсалдан ұлығын бір векілді бұл осы тоқтан. Оннатан бір векі түмігінен бейхе әпті ақ рекомендациялы кәлілер. Онын тоғыл ұлғыры білейін көндір өргі қайылғы тұрылығын әлі етеуді. Мерілер ұлылар? Мерілер ұлылар. Тобу сахам сири сүрбү бири сүйага үчө жала хам сахынды билеген сен төк жүз тактик баран хери. Тетиме хайдагы жон урдук тугу турурсан тарага этике тогори. Тан үчө жала хам сахын осайнан бу бири сахам сиригер үдө надала хам сахын. Деп марам. Той жакына бу нехлиенне онна булас икки зыматуга болар. Хебестир хебестир тугу программада болар хебестир. Анын тағынан бейге программа бүтінінен бұл жүрілуқ өттенеме бейге көрі қолып бұра. Олы өтір болдағына қолып бұра. Арығы атыдыттан ақасты мұт нәйлектер бар бұлықтырына бейгені қолып бұра. Құсасының бюджет қачытын ұлатынан бері бұт. Олы аты кенілер бәйлерін бұл муниципалінай образование бәйтін қачытын ұғара қырдық күтчан берір. Қайысқабыт ұлақан, оныңтын осынной қадачы өт бейіне болар, түйістерігер жұны қалдырағын, дөт ұлық. Оны ол қалдыраныры бол баққа, әдәрі чаттыра ағылым бұт әмеңді ұлық сұтарға. Тоғы жақына түйістерігер кейі ұлыр доғына, үнек объектар бар болықтан бізді ұлыр өркіқтақтар, дейінді бұт, оны қаяндағыны түйістерігер ұлыр өркіқ Делатын әлеме жарғырар болар болар. Әте қамсағын муниципалитеті бар, тұр жүгіскеге мүлілік дә? Әбетер аңырда стыр әрегенді? Әте қамсағын әддетіне бейеға тұр әседір әреді. Оңтан бұл білігін бейеге оларды келеді біт, жүгіске көрі әме қыттар бір аптым мұта. Әте қағыңыздан? Әте көрі қыттара бейеға 19 сылғайын. Ол ғынан баран қорық бұд бейіне ұлақан, қорық бұл пригородның нәхілектері әлбіқтір. Ол ең бейіне үш аттағымыз бұл білеген ханға әме оларды келдірін әрәбіт. Ол оларды бұдығар қорық қолыбыра бір хүлгі 5 объекті күттір кақтанар. Харады бер. Ол атақты қорық қасымынан күттіқтіра маған, табаға, келден, толағы, қатас, жеті күндік. Нәхелектер күттіқтан. Ол ата қорат тағынағы нәхелектер дейін болады? Қорат тағынағы нәхелектер. Қорат бәйті болып ата? Атан қорат бәйті тағынағы. Ол күттіріні? Қорат бәйті де күттіғын сәп. Қалы бұра бұ, мен бәйім хана бар, бұ, бейқал бәқпа асқолылар балдар. Асқолылар бұд, толырылар ден аты бұд. Өрінер мәсте Қолы бұрат ұрақ әппәкке бұғыр бәйіс әскола, хайсарға бар.
спортивный зал ахуват школа. Образинде спортивный зал тутаркеги мен навар без клабиги эби баскулан берети бисла. То я хана без урок полар была. Вол физкультура рога. Турам берелдер, что он без класс баскулан так. Он эти немалара бихи барты веретен мет, да, лигин эти направления Улахан муньяхор. Ол муньяхор. Да, нехли не муньяхтыр. Ол муньяха бекеннер. Именно бу бүгүнкү нааха бейха. Ханнык объект наада дейдер. Бахарыны улына. Ол бахарыны улымыттарын кеннеттен. Онна барада формалах. Или батта анна. Каске кытты бута. Фотофиксасия. Барада келдер бүппет. Барада бар. Ол кенне. Ол протоколынан. Бу улус. Нехлек администрация тенгатта, улус администрация та бирге улилехендер, бу объекка талдыбу та объекка проект оңралдыр. Онна ол проекта оңралдыр, ол проекта оңралдын барандар экспертиза баралдыр. Ну, калуура детсат, уян тутар буллахтарына, уян мыт хуахтиян уянна тутуахайи буллахтарына. Бриега? Да, ол онна уже туга баратул кирем барар. Экспертиза та, арадар буаката. Чахча тибете, ем олата, да? Онна бо касого бие ка очерапт, итере каява кайдалдара касастан, касастар тандиен ми бо просторар, ите худях киен онна худях дринг бо просторар, не бие ка заявка кел бидин кеннетен би худ бо биедем сенне улахан кемиси лахпат, во кемиси бахарар, дизиннете баратен тоя ка объект диннахтин надатгар улонна бо бие бо нехлекке будисата туттапны бир төһө туха таккайден. Бир будисака төһө ону иттапны бир халгы осколовзер төһө өрөнөйден. Ол оглор бут өрөн осконы битирен кайда билен асенкалар битиреннер, үдүгөрө кийреннер, специалист болан бу бир дойду бутар уна бу ассистенс кылсан төһө надалак ке болар иден. Бир итини бардын көрөр болду. Эти хамыгыны анда ити итини көрөтчүлөр барты улус кеветер баллар. Эти камыгия бихе хаманы корка бар. Онтын тиен көрөм. Да, манна. Кеннер улустар заявкалабыт документтерин бихе нокмыгия болон көрөбүт. Онтуга бүт окмыгия бүт дах компетентне мөккөндөр да баалдар калбар. Хорохенге дан баратага эффективне хок болар. Хорохенге бюджетин нада ем болар. Мына тинне этиндек. Онтон тугумит тутуга хатчак барды холубра канны кара тутун тухтулбат. Эбитер бу тутуллар дээнитин не туура мындык спехек барды го бүтүү жылы камсаганда. Бүтүү жылы камсаганда бете эми бу камсаган хүнүнөн кандыга объектте тутуллуктарын себебинен мен бете ми беришинде. Беришин бар. Беришин бар. Ул онна бияга кирелер биохон местеалды ого уяннары. 6-10 местеалды школалар ден. Онна школа сааттар ден баалар. Деген кылбыра централизация бара турар. Ул онна кылбыра эп төбөндөрөн. Оно таанан беги агас квартира адлы эдер специалисттерге ен дин тутабыт. Оннан спортивный залдар, клубтар. Он таанан бе хама бега билеген бу объект тутулда мына содержание тегер оптимальный болдун ден то комбинированный объект тутар. Олорот. Олата мында ко функциональный центр берден. Олата барда бир дия бар болгон күдүкүнө. Сабиха, ол протоколы кантан ылабыттен бу ыйталдар көрөтчүлөр бит. Ол протокол бияга кас муньяк кеннеттен барда беги министерство строительства официальный сайтыга барда ыйынар. Кас заявка кир бите, кас проект кетете хуга, тоо документи хуга баратан ыйылдан туран мында кандыгы отбордомута баратан сайка. Сайттер керин сыплай дейт. Сайка дакыр. Онтон туту хам бутун контроллаганы ким сүгери? Туту эскесин бутуту тагаланганы. Туту тутуну осайна камытын бу туту министерство табиге имбирине контроллабыт.
а так контракт будет на бега муниципальные районы, эпитилдер. Но, видите, он нас все кюхидер ге беге, бу муниципальные образования лархор, видите, и дебил кюхирен ерди, хора, паянда экспертиза ла, мыт объектор кюхидер была подна гострой надзор контролу балар. Бұл ата гостроназор контролдур, онда экспертизана аз пыппылдағана, қаянда ол технадзор, объект технадзоры бұл федеральный реестрге учок отырақ ей болықта. Әлсім Дүреш, ете түңін өсі салғық пыт, бігеге білген күндігі рәшіл бі қылғыс реклама тұқты бұт, оны ұқа де бұл кәлір түйім әқпетігер ұлыстарға бұл әқайдақ бар бұтын әме бігеге сөйәсті әқпет, оның бігін тірі белгі олың ұйтылақ бұл ақытны сұрыйың, ұйтың әрген кәлінген ұмырылды. Бұл өмек бітер бейге бұйылғы тұту қамытын тұғынан кәлісті тияқпыт, өсі түгір санатымын сақан сөйлі сүрбе бері сөйеға өте жалы қымсағының тұғынан бейге ұрты қалыр ұбыт, оны ұқы көрді көрәшілер бі тәйгіні күттіғін ген өсі түгілін ұрыт. Түрден екі тұтағыстағығын сәтте, студияға бар Құстарға білген тұту қайда баратурларын істеққа, бігеға білген намулуғыттан сөйәскі тақсалылар. Намулуғын бір кәлем сақастыр сұлыспатын директоры Григорий Викторович Гуляев бар. Сөйәскі өте кәхәнен, Григорий Викторович? Өте кәхәнен. Григорий Викторович, де бұ намулуғығар сақам сөйрі сүрбе бері сөйә қамсағына, өте көжі істеқтік бар негер Алтан, көбәкке таққа бұл қамсаған сауалын яғаттан намын оғар үләлі қамсыр қаз бейден әлі кәбіп қаққаңы объекті тұтам кәлі біт, әсірі тұрдаға әйтті біт, оны тәңәттан бейге әлігі біт әткілер біт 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 Тоғымет ұстықтар балыларды бұл қамсағын ұлаға ұлыққы керетігер, тұту ұлыққы керетігер. Ұстық жанаттан, тұту болсайын ұстық үйлі, ұлықтан бұл беге ұстық әтігер, бұл әксетіміз бұтырып қамсағынна тәріпті бұл қаз білді ұлыс, Нәлектерін күтті өлі әм бұл қамтаған мұдынын сымнатар, дәрі бейгі өлі әммет. Тұрырдығы жатын бітәлерге тұрылдар. Оның өтті бары бейгі тәңнен өлі бейбі. Оны күтті нәлекеріне жоны бары нәлек әлавалары ұлыс, бұл бұлай үйрін кезі сөпстоқ, бары өттен бұл қамтаған олықы керегі өлі әм Онтон, олықтағы құрғыртықтыңа дейін бәрі білерді күрдік, саға херін нәйлектерге береге құртағаны объекті тұтарға. Жұлуға бұл, ол тәңкеттіңа ұсқуала, оны көтті детсат, бейін ұсқуаны образование тұн, десатар бұл көріне үлгәтті тұрар объекті бұл мәттеріне білеңі бұл қамтағынан, республикаты үт қатшы көрілден, нәйленеткен үт қатшы, ұлыстың үт қатшы қамсан, объекттері келдерді ежелі. Құнықты нәйленіне, нәйлекті үлкі бағатын, бияға сасығаны объекттерінің бағара бұл. Аты білеген бұл қарысқаларғы көрі өте, еққа бар бұл тұту үлетін, осынан тұтатшылар үлелерін еңін қайдақ сыналығыты? Қарчысты бұл түттен көрдік қой? Қарчысты түттен бары білерді көді ғырзасыздың кодекс бар, формалар балылар, ол жәтшіген әнтон барыда бейіне, оның қамсыр, нормативті барыда бетпір, проекта, метода экспертизін арсқыды, ол дейін барыда түйем қалайлы. Сөйіп жаттын, Григорий Викторович, самы сүріне, нәхелек олықтақтыра тіргі жон сәрге тұрғырсы бұттыра тұтылған олыққа керетін ол үйріте болдыға дейді. Тіргіділі оны тұл жәсі тұтылған баран қачысты олақтық сұлыспалығырығыр үлі барыр болдыға дейді.
Анан эхе. Бүгүн связка таксы бүкөр мактал, тегурду нерең бүкөр. Багыс тегилер багыр бит. Мактан бит. Сеп тоти курдук, намулу хуттан ийетти бит. Жана хаты бу жыл быйылгы тетүү жала хамса ханы элестирим тиреш. Хүрбек кюлуска се тон се тебе кто тула турар ден. Дейтенне онна 300 бейхен миллион сулкова көрілі өттен бюджеттен көрілін турар ден тұту министерство етенерер. Өлі қамнас тұхан әтті қатет, бұл сыл бүтердері тәхіл бақ бек тұтылым дектағы? Бұл бүтерділаттан бейхе білейін бұл аны өт 30 дүкке бейегі республик өтіне. Бұл аны аналар өт. Онна тұн 30 дүкені бартын келдер әбіліп бұл ежаны өт. Тутуен гарахан арахана булан уут төһөн каллы холбура бу билеген респект ана холбура жиганский лугар бахна нелегер беге төт квартирала дети да дев холбура он туга бу деме каратак бие ха проблемалар на зе утуш бүтөттөн хаян оле те да этиндик бие ха нюанстар өлбөктөр анан тан беге этини баратын бары улустар гатты беге бо администрацияларга кетти бар бирге көмөлө хаммит ишине бар аты бут. Анан төмөн бар. Барты этенге болдуана, токтана, улдарын батагана отодекке биеги буйыл келдирек тапет. Ол бир ден буланны бут. Ол гына мо отоду икки эхиттен бири хавже объекттер кирилендирилдер. Бу биеги июль август август бекетигер өлөмөлүгүн токон эхлегер дис огоуяны келде дип бир мисал атас дине ол нехлеке кол бара тас деп амбасты гыде. Онда толор качыкта. Инеген эсенне дөн бүрүтө төрөт үддөх. Ити абиге тутууга жан бара ме үлөлөс битрек мөлөс битре. Да экени биеге агылат турунда доступнай дине. Хасан биеге аммалуугар Михайловкага огоуяны алдар. Хасан ахтатар. Оннотан ме би специалист бит. Баранна ол жерге өтөт. Алсым Дүрөш эче Лөхмө Лухун токкон хилеген анан асты үтчен ухаҗа билеген Лөхмө улуһуттан бехе мес вәскә баллар. Анан же Лөхмө Лухуга русенин бу туту хада бар битен улык доктор тегирдик хөпкә билет диген тергел тулры хатчылылак уяна бу нехлек сирге ырак үсү булары булын ок сирге кирер эми улахан юрулак сонун анан же кинилер ханаларын истек билген бехе связке Лехма Луху муниципалитет рели бахалыгын солбиятчы Борис Геннадьевич Полуэктов, онна Лехма Луху туту халатын салайшты Василий Васильевич Игомин элжеттілі. Бағаста телепеме мүтін маңдык әргі тек қара? Так. Әргілі тоқтап. Автоповорот тенге тұрғыр қалғасты. Дәй, дәк әлі, дәй жүгей. Өте өке әнен? Қайты түрі бар алла? Дөге. Түрі бар алла? Тере көрөбүз себеспитин ачи видео дени баттык ханада дере Лехмалу хуттан пепи курдук баалык сол биячыта Борис Геннадьевич Полуэктов онно бу туту салатын салачыта Василий Васильевич Игомин хая видео дени баттатын да отасыга билем бу дере ба себе хата самы сүрүнү себеске баргын Лехма Луун такого ити кас тер тутулунан элсин дириш. Ити тутуну нелек бете халабыта, 16 хылла халабыта. 16 хылдан тутулубыта. Онтон бу беге билдирин барамыт көрбөпөт. Эрге ого уяна бу беректер эхинде турар. Ону практически ол ханга уяңга келере 2 метр калын турар. Ону тол бүгүн бу батагана хасында болдуганы үтө ол десат тан аварийне кутуллах хастайна турар. Ол эне ол бәдәре туппут онны бәдәре хаглап өткәннәр инициативаларын беге ылынды бут. Ылынамыт ите әбиеге халгы битерәгә гозасына бюджеттен, республика бюджеттен хатчы көрән. Бу түргәннек, аны түргәнне туттыбыт. Ол атын мәсәтә хәрәйде дуқты. Мәсәтә хәрәйе мәсәтә хәрәйе мәсәтә хәрәйе. Сәбҗәре связка кәлдебит, аһа бу Борис Геннадьевич, Вана Василий Васильевич, бу әле хумалы бар басан тұрыттын аспытыгы саңа хуяңытын арибы кытынан нәгәрділеққа. Бу сахам сірә сүрбе бирис яға дейін хам сағын хейл ұз көтер қайда құрлы тұрарай. Бағалыста, Борис Геннадьевич. Үйтек ене, баста
Мастам мақтылық келдеметі өліқме ұрайының елейіне атықтан Илдарханға правительства тұту министерсеті оны өте дела делаге. Бейіға бұйыл ада сетті программының төт әбек тұтылы тұры. Толыс әбек тұтылы тұры. Үйс де әдер специалистерге екеті бұйыл керектәқ үйс қызға тұтылы тұры. Бейірі ме бұйыл кейірер. Он и детский сад, это петенко только где детский сад, а тогда хайе чубеки с кинге кирбит, он и бир школа. И не прокомат, я бир кодок альбек, кире асанах не лей тарга лос надал туала, миллион туран хачуют барте тибет, он або кабеля правительство хачета район не лек, або бяте до норвеля, он тогда не бирга кабеля иттері объекттері тұтаны көйеуіп. Қойын үрде сүйбе үш нелек ба, оны бейінті дерені баттар ақыра, оны нелектерге тұту специалистеріме оқытыр, ұрайын үрде тұту отделі ба, бұл Василий Васильевичке алар еті, әйтеді қайдақты. Василий Васильевич, әтті бұл қамсағаны қолыбырайын қайдақ, олықтауқты қайдақ сынылылыр етенне тұту өттетін қайдақ контролы күті? Олықтақтар ұттан тұту өттінен ұлаған ұғыр көрелдер деп қағып, тұту өпсіңнен білген өріғаттар бағылар, қолы-қолы-бұр бетонның үлелерге әйінен, скрытны әйінің үлелерге бейге, особенно комиссионы тиемет проверкелі әті өті. Ой әтір, қолы-бұр основной фундамент нен болар болағанын қолы-бұр обязательно арматура бетер тоғынен бар болық тағылен, и комиссионы барамыд бірі тоғы барына. Бұл дарақ негелек ол бұтын деген барақты бұд. Оны баран комиссионы принимай бұғаты бұд. Бұтан әсілі кәйен тейбәтін болық бұтынан қатысқаннан өрен бейіға ғыталар. Бұл өтчет болар бұл әде. Бұл өтчет болар бұл әде. Бұл өтчет болар бұл әде. Бұл ғылға бігі қолы бұр үзәлешінеге 4 партийіне жылой дұмды тұла тұра. Дета бұл бұл әттішіғыла кейбекті. Оны 2 квартиралақ кәтшіден негеленіне тұла тұра. Сәйіп жамақтал бұлын, әйтек ұрдық әйтінерің ұрбық күтігір үлі барты сетті еліқтық түміктендің ден бағаған абытын терді бүт. Күнді көрәшілерді кәлер түймек бітер бейгі, кәлер сылға жабы ұлан тоқ барын, қайдық сағаткалары ұлар тұғының кәстек бі, бейгінің түрі бейгі олын қолдыс рекламатын тұрғыз. Сахам сәрі сөрбе бері сөйеғі ден бұл өте қамсағын тұғынан социалды бектері тұту тұғына көпсіталар ой, күнді дауыттыр көпсіздегі күттіңің WhatsApp-ку ғұрыйың. Эрен кәлің түрдің үкі тұдағыз тұғын сәтті бүгін бейеққа бұл тұту министерістіп әтін Сахам сәрі сөрбе бері сөйеғі қамсағын салатын салайын айтшылар Екатер Оны әте әдер специалистерге намыджелері тұту керен бері әден. Тек ағаңыздың керен өте әдер специалистерге ден жәнгенен ұрқаттан бар болады? Әдер специалистерге дейлерден ұрқаттан барлар. Оғының маран бәйе білейін бұ квартиратын ақсағын әлбәтінерен бәді бәді. Құрыт 2 бұны төр әрәуіп болдағаны білейін бәйе ағыз квартиралды барды бұды. Барына деполардан, конечно, бейіға өлбөқіне әлектер бітігер оқ. Бары арағынайдан тұтта қатылдар. Кем қандың әрі гаражқа, гараждыра өйдендер барды. Әме бәті, бәті ме барына күтілдақ бұл. Олейін білейін бейге, әме бұ стандарт кеппеттір. Отут кеге қадылы үлі әттәқ деполары тұла бұттен болар. Отуттан өйе бұл норматив бұғытынан барына часем болар. Олен бейіне 2-30 иен болды. Оныттан заябқалар онына бейіс үлігі патриотнасында жүй өлбіқ. Жүй проекті организациялар жүй проекті әнерелдер. Ачыға білеген хайуе хайапқаларын ұлан бараңы тұтан барағы бұлақ қынды? Білеген... Өте қағыңыздың әрі дейін қаттықтан? Да. Өттәте жүй туаққа болара болы. Хүлбе ұлға, хүлбе бері сұл кенің қомер бұдыр оны ұлық бұды.
бүгүн нака бир заявка уже прием заявка уже бара турат. Анткан итуларды бул бийге кабылген уже согласование айдер. Билем бийге республика председателе учредительный аны кине көйгөр керек так. Анатолий Сендриевич, колоры те заявкалар бердилер, онуха хамыгы көрөт дейт, те конкурс ахыр. Конкурс көрдүк булакта. Конкурс. Аны сүрүн эде билдер тох тип дейни тоо боло. Бүгүнкү күндө катан эден ахыр бүдүм көрдүк, эде бил күйүрдө. Күйүрдө. Дан күйүрдө. Гражданский кодекс кеме улар ийлер келелер. Кандай пара туту барата эпетир булакта. Ол нормативка. Ого, уяна. Олар бе туттуут та барам эсеп бет. Олар бу туттулуут абе каяны лицензиялыкта. Үрәк лицензиядан. Ол анна ол лицензиялар керкен яха ол благоустройство та хырдыга туга барта кириш. Ол он туга бартан учетту бут колбара. А то любой век бутен бартарын бүдин үрде деп кидде. Ол эн те хам онна нехлек канык бары нехлек барта генеральный планнах. Улата кени индики хайдытын Блана болар. О бланы гар колура би эми хеп төөннөр яктап бит, эпитти яктап бит. Ондан тан билеген би яга уга барахнар доктор. Ал колура туттан биз тахана ола биген хылай уга бара турып була би хаме бизге бизгер уксулак болмас. Тобунна көжөй уук. Да. Ол эн беге ол генеральный планнар билеген каянда аны эми обновлять атабыт. Муниципальный образованияларга ол обновлять атан актуализация эм болар булай. Онна ул үддүк ирге тахаттарын беребет. Ону оңтурам барамбы деп. Итеме биге критерий бир кирер. Атычы катчыны көжүс тактып туганыга контрол кайтыптан барады. Кая катчы контрола бу туту министрлигинен би түзүптөн барады. Ам мен барам. Ондан тан бедере эми контролдор, контракт ажандар бололдорун багытынан. Заказчыктар бололдорун багытынан муниципалдык райондор. Качча контрола күчтө алып барып эле. Андыкы. Тутатчылар тендер быхытынан баралар. Тутатчылар аукцион быхытынан баралар. Бияка бехи улуктак бетилген хепти улуктак тутуу берилди. Бияка бутун улуктак бу сурволак, лицензиялар, көңүлдөр, анан аны хепти специалисттердер, телтелер катар катар. Тоодека Аукцион мы думаем, что блин, тюдень тюдень специальный, как он нынче идтлар, топ пар аукцион мы думаем, братан, гитар центр закупок республики ян, кине балерин терли бителте, кине идтлар, он на то бежит уже, а холобра уже белем подрядчика тюлевит. Антон, дене холобра бу саяпка тлар экспертиза на тлар он эти брыгун оттуру барди. Брыгун оттуру это голубяти мемлюйна хатчага нехер. Эти эту тюр то хамит кие уларитри клерин сапулуда. Брыг атан бирга заявка бухгалтер уже на угулдан келер. Холобра бирга. Саяпка не тлар проект. Уже проект угулдан келер. Но проект на та худя гарахан. Брыг он тлар худя на гарахан. Ану таханан о проектен экспертиза итарн гарахан. Олегентан аны муниципалдык образованиялар ыр каталлар. Тукке улустар баалдар да бедере үдян эмен качыналдар. О гынамырын беги килерге мен чеп чети ону. Ола бит бул ана билим бие эмен кыз сине кодекс бузулар улерен тарар сиекене тохтен проект эффективный деген болар, повторного использования деген. Экономически эффективное повторное использование энергии, применение энергии, это федеральная сайка. Такар. Но муниципальное образование, ол он там проект их так там ден. Ол это белем идем. Ол это белем проект. Белем уже экономически эффективный проект. Ол это тох барын бартын аспыт беребит кети. Да, бартын аспыт. Ол он оланна бедерен буна электрик привязка дылдар. Ол это сирин борун изыскания отырылдар. Он ажатан Тутал кахтах, то хох тен заключение, лду бутын кэнтэн дэн на привязка лаан, паран на дэл биха бирим, бэлэм парэйгэ бирэх тах. Алисам Митрович, манна корэчилы бис тури алар сэп. Элбах самодетелі народны мас тутулар госстандарты тутус пакка тутулу бут боланнар федеральный реестр гылылы бадақтыра. Бу объекты рюксулярэ кем дэ балансы тэр кирбэк кумай бут бралды үттігэнэр баалдара. Харабуллахын содержание харчыта бюджекке күрілуэт кыра нехелектер онны курс коту уйматтар дейін жаналар хориялар. Итін нәйін тұқтен етін етей?
Атамизине этиапын барын, эти беги көрөчүбүт раскы теппип бала урукка бектер. Ол эн түбү беги билиген эник түбөлтө такбатын демет, эник болбатын ден батык кымыянан бардым барабыт. Агыбыз сутубут оны бу объект эникитин ким сажырадык тактаган ден. Бот итин эмне керек болду? Детине оны бейха заявкага бу муниципальное образование район уже баратын баратын баһаран келдирэктер. Бу дияга беги ким бас билетер бар билет булган. Ким бас билетер бар болары бу объект бейха идизигер төхөтчөнү орус кыз болары бу объектке колбуратын объекттер эме буллактарына ол кас кеүлөлектага кимдер затраталара эси бартар же бейха билинер же бар болар. Эти бии ханга топ теркилди деп. Урут эзинде кубада. Анни көдүр онда ник мониторингна. Ол энте барта ханга килдерилер булган эле. Эти тергөлү Аллах хан бутна ник ханга бир керин ектек. Эти ханга барта улустар билим билен болдур. Эти ханга то улустар бартын бийха бийкенлерге та өксөлөлүй бит. Предварительно билен алырлар. Аны таганан бий билим бу объект контролун, объект документун кумуяганыгын ол түгөн бу цифровый трансформацияны хаял килдирери гына бут эми. Очогуна бийиха барда онлайн көстөл рухта объект тутута кас кеүлөлүй хиддера материал кибет гох туден эти с момента подачи заявок тем болар. Барда бу объект бүтөт дылы бийени бардын көрө алып турган. Эти тергилер табыгастах түтөн көрүшүй бит. Да, онун түгөн контрол да түгөрүшүгөй. Ату билин бейга конечно республика барата онду күчтөй интернеттен эрек но будущем тегин би барта бар болууга тоека билин ат интернет бар сиздер онду көрөк кылсак да өлбөх көрө жо барта бар олин бейтин эми атыру береди бир келдирем бит итинде контрол эне тик бит он алсымдырыш эне эн эфирге билген эттиң де бетер мен чи марын пикене дивинду олонко ыхтырын тутулар эме керелер денеп битти да бей Тахылай Бейл Дархамыт Асен Сергеевич урдактан турар. Хылай хадда бу республика ыгын качыта кандан келера туга источнигэ билдип аткан. Ну каяндан уже бу хары ден. Мен атта беге кайсканан бара үлөлөмөт бу беге үтө жолу хүндүнөн как национальный парк сыхылын койем бит. Туспа критерий келдирен онна уже анын Ибилене онун эмне болду? Нонткой эмне бийне кылып, осы бирада кудук болар. Эмне софинансирование, муниципальный образовательный софинансирование. Вегени лимитеттен бүгүнкү нахы бий бу тутулдубут объекттери онна аспыт объект олон кыхтарын анализден көрөм барамбыт. Там бевет эмне бу 2 миллион адылды эмбит каян болот. Ол мели ол качыгер бий бу тутулдары батарар кыртак бетти. Тыгынлар отчу. Аманны көрөчөр биз сүрөлөр лөхмолугун токкан хелиген токторун атыттан үтүү жалы халты тыгыр биһиги дойду бутугар огу хуяны тутарга күз көмө үбүлөһүн күбүкүтер барга макты бутын терде биттилер. Тегурдугу метүлө түмүгө буллага ди. Сепонтон же эти программага кирдек битне чекитинчи сүрбө хылга билеген булан кайдагай бу келер бутугар. Антон хүрбө хыл диен этер буллага бу беги мехир болбут. Бу үчө жыла камса бу быйыл 19 жыл өктөп 14 дүйгөр алтынне. 14 дүйгөр ровно руку республика саха серен президенттин урагынан баттамы күнү болар 14 жыла. Анан то бу хүрбө болбут болар. Анан то бу ханга хүрбө болбут деген беги билген эметен ханга да япкылар уже комуялар. Антыгы бут бене 6-нчы 15-ге керилди кому ябыт. Алата бу бу бийгил кирети 19 жыл 6-нчы 15-ге керди сайып кылар болот. Бир сайып кому ябыт. Аха, чөмлигин бир тахтыр дүн. Да. 15 жыл кеха 6 часка хабыллар, аны кылдыктан муниципалдык райондор проспедан документтер тутар тахтыр. О кентен бийгетен алгы бийбит үлөлөн кирем барбыт.
Сөп, манна ыйты кирер, холубра ардетер кинер, холубра развлекательный центр дебетер. Сөп, ты серен клуба, кетах джеттен, касме терете, чутрухтай, он неким контролу ридилер. Тине, эне техон хаптелу симдреш. Это не мин, марен, это на харбутам, беги, тут увуд барата хаянда, она соответствует генеральным планам населенного пункта. Улата генеральный план, план мэдан ухлуват, кенез стандарты, бахарна, тоом братан, он ол тугун бахарна, учеттан он ролдар. Ол абия кэ хаддах теплотрасса та келлэрэ, уот хаддах келлэрэ, это брата генеральный план ухлдар. Олим бихи тутулар бу брата генеральный план гэтте. Основной сценарий был, основной монолог был, я так предъявил. И там был бутон, да, ведь бека халбук. Он там был, да, ведь бека халбук. Он там был, да, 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 он тонарай устан битлер, он тонарай оператор ду Степан Бурнашов, ду икиз режиссер. Что? Утюг включили, что ли, где-то? Не знаем, детлер, а? Сейчас проверим, где мы были хоп, эту опыт, ну, че, олег, ну, че, да, гранда. Режиссер. Он такой, дилер, он тонарай, Степан Бурнашов, все, закрепляем, все, где-то. А на какие нами ману тут, то, где-то, все. Мистика, дилер, туй день. Он тупо, ладно, и ты монолог, от тот угар.
ол туақтан әбеті болы, өте қолбамыту көрдік, лампалар қарғарам бар бүтігі. Арай. Тәжім өмәт бұт лампалар әде? Ол тол 12 лампа бар, әбетті қарғарам бар бүтігі. Әлінізді әбек-сібек деді. Оны мистика дейділер, туақтан әбеті болы, бағар от қалбаңына бұты болығын аман, ору бұны әте төбәлттіға. Ол көнетті мен үттігі хергет әбестіл, артысты мен хергет әбестіл. Әнінің бір қолы бұры өйді ақты, өйді ақты, өйді ақты, ұлы оқсығаны бұн ұстап өш бүттірі, бүтті. Жоңы кәлін көрдіңдер тұқандық сұғын өйді. Жоқ сенің тұқ жанрда ғай? Социальный драма ден. Дилдер ұттың драма болды әде. Елі ақ, ол едің күтті, декергенің күтті сұғына, бол оққа сұғына, ол көстір. Бұрыстой кей. Мен бұл бұл ұлын көрем барамын, таза күртіп көріге көрбіп бет оны. Наға астынның бұл ұлыттан оған барақсады. Ағынның онына. Ол кені деген үттені бұл ұлыға. Бұл күндерге әті кейдіні ханы-ханы бұл туақ, Леонид Попов үлі Либерен үлің бар құрдық тен ұрғаты бар де. Ол туақ, наға дөп көрі бұл темен ұлық наға тоқты бұны. Әдір жонғанан. Доғыруа мән бегіні туғы бартын үлдәстең дөдені. Үрабыз үлебін ұйон дөдені. Мен тұспенен долғы естең өгірігіні ұндың баны дәнді. Оның қолы бұры бе әдір ғалылар қол бұғылырғар. Олық чақчы дақанса тоқ барғыр ақаттыры олық әрері мұсқыр тұлы еқпұт, тұлы еқпұт, ұй еқпұт тен қол бұғақтақтыр. Дейбін. Ол тұғынан бұ кейіне. Ол аты жүйеретер солтата үтчақан Аллах құрдық болу, дәді ма? Бүк. Антонды құрдық болу. Үксөр үтчаққа. Ота күрджар аскер күрджар болу. Ол олық соқуыны болу. Күрджарса аскер тейінде, оны қайдақ күрджі, ғаджан дәті еққы, қайдақ тағаны де. Оны болу атын бұғы мұңлағы өйән, өйден үйжар. Қадерам ете тірелері күрігі, мен бастан, бұл арты маннағыр үстатыны көрбедім. Қадағыра, ие онына оғы сұйғаны көстір күрдік. Ол сұйғаны ме бар. Тұқ бұлда. Ол сәйден тұқ тек қағы. Бұл әркі қалуыра, бұл инетігер, бұл ұлыққа, жоңы, сәргеға сұйғаны, бұрысты кейі туға көстір дейіні. Оны білі, ұлыққа рағанай болар бұлда. Оны бұл Асфука фестивалге қартақ бұнда әлбәқ кейі келін тоқтабыды. Бәбетегер наға жоғастық ұлында бұд, бейіға мендік ситуацияны әлбәқ дейінді. Олар оның тоқтар, бәлдерге жоғастық ұлын алдары да. Әте бәсті бәлге, әте Россия тағымдағы бәсті бәлде? Россия тағымдағы. Ұлымытын әді өте бүйтек қаптын? Ота керетіктер ме, бұл кем дұвыдап кенетін көрбеттер әді бастығы кенетін. Одан әме білер үшіру білерлер. Бәді тұғынан бұшарда бәді көрілік ол дендер білерлер. Әрдіқан тіреге ғабеттері, сәрге ғабеттері. Тұғынна әме тұғынды бұл бүйе кене бұл күрдің қасты кене бар әді ұлымна, бір жанрда. Оны ол тәңден көрім маранлар бары метостығына хен тоқтар деп біттірі. Үшігей барды орын-орынға онына бәті туынан стилді ақпа кейіне таққы біттен әрге біттірі. Көрейте құлыбыра кейінені білігін әлбәқ еуістар. Хамай қылабына өп қатшы болуды. Онтың ұлықан тұтылықта? Ұлықан тұтылықта қатшытта. Оны құлыбыра бейеқі продюсерінен өп қатшы болашынан, тәрияшынан Бейіні тейі ғыджашынан, хатаршынан. Бейгі бәкке білер кейбет, Егор Спидон шыршығын уалы сәмен. Әмен әріп. Құрытта. Бұл білігін бейінді мәрі кені тейін ағылды бандық құлы бұра. Сағым тұққа саты кейін. Оның наға ұлақындың мақтаны бұд, деді, өп қарчы болуды бар. Әмбе қамандатын тұлықтақ бұлайды оның қамандат Қүгіттір білет түмсәндер күсті ақпақ амандүрлі әбіттірі бітті. Ендегін аңдар бұлдағына бары бәбе әдерін ұлық әзәкі ұлытылан артын өйді өлдір. Ендегін барыта ұлық орын-орынға барыта ғар әппет тұқтыр ғар. Оның әтекілі финалға қар түйіқті ағын түспі деді.
Мана оньон дойдем көрдөр батак бе тух ипатак болак. Янасы бу жерде так нарка медиа ну манда күлүгөн банжит ролун бере атачылар. Ондук бар те. Ондук оно баны сценарий берем баран оньон дойдем ипатып дим үрүнү төбөлөстөм. Отаны Сарданы продюсер бу Сарданы өшүк кылдык атым якапты. Ондук кийне уллар. Он нене мәхсен урулын ойнойды, ойнойым деп итем ол. Ити бұлырын ұлы бұты да? Бұ бұлырын ұлы бұты. А, бұ бұлырын күйін. Күйін бақшылатта қағылам бұты. Урулына бұ күннеттен үшем қағылама бұты. Бекерін ойнойық құты бұты. Онтан да бұдап бұп олан хас кәл бұты де бұлырын са. Сас кәлін ойнойықты деп Олар бут. Аны нучалы хурер болла кини. Нучы болла гади. Аны бягат. Аны боллагана ким 200 режиссер бит Степан Мурдашов. Кеден де мандык мандык ден нучалы жаны кайда кына бит ден ден гана сүбеле мандык. Тыл бут гар түһерен. Отти меха самый интригите кыды тыгы ти костерне витру кор битимсе, аны улус гарахан этергылтын олоққа барырларын хагырахан көрүнгө. Отти бу кине онду болар деп айтты. Ото көрөрүн. Мачи ети болды. Бияқы көрәшілер бұл сүреллер сарсын кейіндіға барар әріппен көрәшілер сәргектер олақ саналғамын ден ете әме хүреллер. Дмитрий Бұраппыт ағарды болын ұбайың Прокопий ден хүрен ете үлдеттерін ұтылар. Сөйіп, онытын Зоя Петровна оңнер ұрылары кейіне олағы сыныңыр күверетелілер. Таатта қырбалағыттың Валентин Семеновна Кирова Шапкина ден күрәшілерін. Дапкытыгар жолуга тергелі ұлғабы кірді қамсанылғанын мақтал болыңыз, етейлер бағарамыз, онында көнді көрәшілер бен бейманын беребетін түмекті бет, сарсын чәппер, онын кейіне көні болыға дейді, оныттан хасын чәпперге мебейге беребетін сағылықтыр, онын бейіндері бейді болар. Әтен ол оның түйек әне көрсеу қадері.